Лемсэ раськень ловномань кудось кармась эрзянь аватнень туртов пурнавома таркакс. Тесэ тешкстызь комсиень топодеманть Литова вейсэндявксос совицятне. Течи покшчи эрзянь аватнень, конатне комсиеть уже ютазь зярдо пуромсть вейсэ, да, сынь теизь покш и паро тев. Вообще, если меремс, чтобы эрзянь раськесь эряволь седе кувать, да, эряви, чтобы те аватне кортавольть кудосо, эрзянь кельсэ, да? Эйкакштнень конатне касыть, чтобы меревель, что эрзянь келесь самое лембе, самое чевте, самое ламбамо. Вейсэндявксос совить кавтосядодо ламо эрзянь ават, конат эрить аволь ансяк минек республикасо. Покшчи марто лембе валонь ёвтамо сакшность Пенза ёнкссто, Москов ошсто. Я языка не знала, но сейчас в моем репертуаре 33 песни на эрзянском языке. И я рада, что я изучила язык. 59 лет я изучила язык. Это, знаете, даже мне очень приятно. Ну как, ведь мои предки эрзяне, мама и папа, но языка не знала, потому что в Ленинграде я родилась, и там мне, нам не пришлось никак разговаривать ни с кем. И я по новой, как зампредседателя, как руководитель, должна была организовать кружок. И сама училась. 20 иетнень перть вейсэндявксось топавтсь покш важодема, тень тешкстызь весе пурнавозтне. Редизь республикань кирдивийтнеяк. Теке марто вейсэндявксонь прявтонть Раиса Щанкинань кортамосонть тешкстазельть сеть асатыкстнэ, конатнень лангсо эряви вейсэ ды виень путозь важодемс. Те васняяк се, што те шкас вейсэндявксонть арась эсест кудост, арась эрявикс оргтехникаст. Ды те весе топавтовиця тевть, конатнень лангсо республикань кирдивийтне алтасть арсемс. Мерктама те илатиса симба теперь алетне, мокшень алетне, эрзень алетне, татарынь алетне састь. Теперь пара, что тявтама организация ули косо кочксевихть. Мерктама финцек эрзень аватне, и ётксастылама аляда. И синь кирцазь мерктама койснын кирдаснын авкекиза. И нефтне сазь синь, и костюмсны лаца, вот щамсны карямсны. Мерктам моросны пек парат. И ансамбль снули пек тибер. И ламо вий путны те тивти минь очуненькая общественная организация Райсбайсна Щанкина. Сцена лангсто гайгсть ламо лембе валт. Россиянь финнэнь-угрань раськень ассоциациянь прявтось Петр Тултаев тешкстызе Литова вейсэндявксонть виензэ. Сеть тевтнень, конатне топавтовить союзонть вийсэ. Я искренне вам желаю, чтобы и дальше общество развивалось, укреплялось и структурно, чтобы ваш голос не просто был слышен, а чтобы этот голос помогал решать самые-самые насущные проблемы. Прежде всего, конечно, касающиеся самочувствия нашего народа, языков, культуры, традиций, не просто сохранения, но и, конечно же, развития. Нама, истямо покшчи а юты казневтеме. Мордовия Республикань Государственной собраниянть пельде шнамонь конёвт, Саран ошонь прявтонть пельде сюконямонь валт ды казнеть. Улить вейсэндявксос совицятнень ютксо истят, кинь ули мезень кисэ ёвтамс ояст туртов сюкпрянь валт. Литовас совить весе, кинь ули мелезэ, кие пии-палы тиринь раськенть кисэ. Тесэ вастыть ды явить мель эрьвантень. Эрзянь аватне топавтыть покш тев, конань теить виень ды оймень апак вансто. Кемтяно, те вейсэндявксось васты ещё аволь вейке юбилей. Елена Полшкова, Сергей Надин, Кулят.